Norumwa ko masir kat sulang wati mabalin nga. Hamo mo may bagami na puno ko itidisgrasya. Tapos tayo ba na siyempre nung naka-helmet ka, at least 70% na mabakad di seguridad mo. Kasi kasi nagdumang isang kat, ito naka-helmet, kulatan siya. Aman siya, isungarod nga strip toda, check na rin niya the ICC sticker natin ni GPS mark na Pasat na ito diskusyon, itiniswata public hearing, itilungalong ang Motorcycle Helmet Ordinance, iti Banggit Abra, ang adaptar iti RA 10054, when iti Motorcycle Helmet Act of 2009. May basar iti Committee on Transportation, ti Konseho ti Banggit, rumbeng lang ti panangipatungpal, ti panagusar ti standard motorcycle helmet, dagitag maneho, ken back ride. Iti record kami ni Polisya, kadwa na biktima ti aksidente na kamotorsiklo. Saan daan nakasuot ti helmet, anang itunda ti head injury, ken ti kakaruan, panakatayda. ano ngamin ti kikiti kalabas ngal aldaw po nagano ti disgrasya. Ti mas importante mo tapo ti salon at ti tao no naka-helmet da. Iso nga masapol nga agusar tayo ti helmetin. Nailalawag arumbeng ang mausar ti standard protective helmet, mapa half face when full face, kinadaan ti Philippine Standard Mark, ken import commodity clearance when ICC sticker, amang ipasumadaagad di malan iti DTI ken ti Bureau of Philippine Standards. San may panubos ti iti nutshell helmet. Naipalaon pa iti draft ordinance nga sitig when adayuman ti papanan katrumpeng agusar ti helmet. Mapaigatan ang inspect di iti mausar nga helmet di iti motorista in kaso maipatumpal ti ordinansa. Ipalpalagip ko laeng nga haan laeng nga di driver apo ti masapol nga agusar ti helmet no di pati di pasahero na di back ride na. No kas pagarigan apo nga na apprehend kay ti police wano enforcer no di driver laeng apo ti nakasuot ti helmet mamulta di pasahero na apo bayad mo laeng. At damit kabatukan na multa, iti siya sinuman nga glapsing. Kalpasan di public hearing, manamnama may white pa iti deliberasyon na iti konseho. Ngem iti baet asaan pa'y nga naprobaran kani patumpal. Sumagwanon ti gumatgatang ti standard helmet. Kaya mas prefer mi gim mas safe ngamin no sir kesa di kastoy lang sir. Mas kom talaga di safety mat lang sir. Umiyada demen ken na po sir. Naipasigurado met nga amin na may naklako kaniti paglakwan ti helmet ket dimalan ken pasado iti DTI ken iti Bureau of Philippine Standards. Sir, explain naman ang iti helmets nga most common kada tayo makikita kada iti motorista being may sakay kada iti rider met laing diti abra. Dati kami sir nga helmet, substandard nga makuha namin sir kasi ang dimbalance so na ti DTI kada pasay manufacturing. Kasi 180 ICC na 1 no PS para sir. Unlike dati sir, at the ICC na nadimmalan talaga iti manufacturing muna. Dadagiti sir. Being may sakay kada iti rider, kasanok kinapatag kung nakasuot ka helmet. Ti makunak sir no naka-helmet ka, wala lang mo motor ka sir, adda 70% nga safety ka sir. Kasi once nga nadisgrasya ti may nga rider sa natwang, adda sa liwa bay di ulo na. Kasi sunga minti kangkang ronan nga matamtaman nagmumotor ti tao, may bago di ulo na agdara. Siyempre one protection na sir. So nung naka-helmet ka sir, dala 70% nga safety di ulom sir. Yung dapat iti talaga standard. Standard nga helmet sir. Kasi no substandard mga helmet sir. Puri ba kam naka-helmet mo, ngum no di kat peke, no ang safety sir, kat so timang bagok yun ti tao, yung tulo na, nakakarulata sir on safety na sir. Ano price range natin sir? Ti price, ti half face tayo sir nga helmet sir, ka da range na ti 3,000, 3,100 kasi sir. Naipasigurado met asaan nang agpangato iti presyo in kaso may patungpal ti ordinansa ken ipakarigat at kinatalged iti motorista ti may pangpangruna. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.